Et il y a quelque chose de très important qui nous intéresse dès maintenant. On se pose une grande question avec et Paul. C'est êtes-vous queer? Êtes-vous queer? Alors. Ah oui, pardon. Ouais, c'est, j'avais c'est demandé un extrait et puis voilà. Voilà. Ah là, je sens que je vous fais rêver là. Ah oui. Ah là, je vous fais rêver. Et oui. Ce mois-ci, je vais vous parler de Madame Arthur. Alors, mais qui est Madame Arthur? Alors, Madame Arthur, c'est le nom du premier cabaret travesti parisien qui a ouvert ses portes en 1946 au cœur du très sulfureux quartier de Pigalle, bien sûr. Ce lieu mythique tire son nom de la chanson d'Yvette Guilbert que nous sommes en train d'écouter. Et sa scène a vu fleurir les grands artistes transgenres tels que Coccinelle, Badabou ou encore la très célèbre Bambi, pour ceux qui connaissent un peu l'histoire du cabaret français. Malheureusement, les portes de ce cabaret resteront closes durant de nombreuses années. Ce n'est qu'en 2015 qu'il sera entièrement restauré par l'équipe du Divan du Monde, la salle de concert voisine, avant de rouvrir ses portes au public qui se pressent nombreux chaque week-end pour venir s'encanailler dans les dorures et le velours rouge du 75 bis de la rue des Martyrs. Waouh. Voilà. Donc, accompagné au piano par Charlie Vaudou et à l'accordéon par L'Oiseau Joli, l'équipe d'artistes travestis menée par Jérôme Marin et son alter ego Monsieur K propose des reprises de chansons d'époque et plus modernes, mais toujours dans la langue de Molière. C'est des soirées entièrement en français chez Madame Arthur. Ouais. Toujours. Ah, c'est chouette. Tout en français, ouais. Non, c'est vraiment génial. Si vous passez par Paris et que vous êtes d'humeur queer, du coup, tout d'un coup, vous vous sentez là, suis-je queer? Et puis vous répondez oui, alors bah, foncez chez Madame Arthur. On aura enfin la réponse. Ça, voilà, si ça vous arrive à Paris, forcément, bien sûr. Donc foncez chez Madame Arthur, vous ne le regretterez pas. Et puis, bah, simplement, je vous laisse avec une chanson du maître de cérémonie des soirées chez Madame Arthur, Monsieur K, avec La femme du boucher. Et c'est parti. Oh, merci. L'âme humaine rosit souvent d'excitation à la vue de la noirceur ou de la saleté. Nous allons encore le prouver ce soir avec une chanson d'un romantisme épatant. Je suis la femme du boucher, j'aime sa grande bobine. Le soir quand il vient se coucher, il fleure bon l'hémoglobine. Je lèche sur ses grandes mains le reste de son bel ouvrage et reste jusqu'au lendemain à caresser son outillage. Je suis sa chose, il est mon roi. Je prends la pose, je suis sa proie. Et dès qu'il pose ses doigts sur moi, ah, je deviens rose, il devient droit. Ah, mes échimaux, je les lui dois. Ah, avec sa chose, il est à toi. La vie serait beaucoup plus triste, j'aurais beaucoup moins de bonheur. Si j'étais femme de fleuriste qui m'attacherait au radiateur. Et lorsqu'il fait couler mon sang avec un couteau de cuisine, je me sens devenir serpent avec la joie de mes lusines. Je suis sa chose, il est mon roi. Je prends la peau, je suis sa proie. Et dès qu'il pose ses doigts sur moi, je deviens rose, il devient droit. Ah, mes échimaux, je les lui dois. Ah, avec sa chose, il est à toi. Quand il revient à la casse-bas et que je suis à la vaisselle, je lui dis, ouvre grand tes bras, j'aime l'odeur de tes aisselles. Et quand je vais laver son linge, l'odeur de sueur et de fiente ensorcelle mes méninges, bien plus qu'une odeur de lavande. Je suis sa chose, il est mon roi. Je prends la peau, je suis sa proie. Et dès qu'il pose ses doigts sur moi, je deviens rose, il devient droit. Mes échimaux, je les lui dois. Ah, avec sa chose, il est à droit.
attendu dans la chambre froide, je m'apprête au plus grand des supplices. Sentant venir la verge roide qui me donne tant de délices. Et ficelé comme un gigot, il enfonce dans mes entrailles, attire lire l'arigot, deux ou trois belles têtes d'ail. Je suis sa chose, il est mon roi. Je prends la peau, je suis sa proie. Et dès qu'il pose ses doigts sur moi, je viens rose, il devient droit. Ah, mes équimaux, je les lui dois. Ah, avec sa chose, il est à droit. Et ce que j'aime par-dessus tout, c'est quand il glisse entre mes cuisses. Avec une lenteur extrême, le bout du hachoir à saucisse. Sa méchante frimousse glabre crache sur moi de tout son jus pour que je glisse sur le marbre et qu'il me monte bien dessus. Ah oh oh oh. Ah, je reviens rose, il devient droit. Ah, mais c'est qui mange, je les lui dois. Ah, avec sa chose à droit. Un jour il faudra en finir, aller au bout de ce calvaire et connaître le grand plaisir d'être transpercé par le fer. Ouais, mais qu'il aille lentement, en empalant sa fiancée. Je veux sentir son instrument, là dans mes tripes, s'enfoncer. Je suis sa chose, il est mon roi. Je prends la peau, je suis sa proie. Et dès qu'il pose ses doigts sur moi, je reviens rose, il devient droit. Ah, mais ce qui monte, je les lui dois. Ah, avec sa chose, il est à toi. Demain sur l'étalage, on verra ma tête d'année, souriant sur le carrelage avec du persil dans le nez. Et si vous achetez du lard, pensez à moi qui chantonnais cette chanson un peu bizarre. Et mangez-moi bien mitonné.